Nobuya tokomosabera, Nyasae abeke omoyo ase agiya. Naende abanto tobwati omotindo oyo, baria batarochi berorere ase amarieta a Peter, rinde kiana korwa St. Denis Keore. Mbuya mono. Tumsifu Yesu Kristo. Nainche rende ase amarieta Joakim Omwansa korwa Nyakoe Center, echairman y'abagaka Nyakoe Center. Boigo ase egetunu nabo tari twarenge nomogaka Juvenalis Matundura. Kogenda torabokorera nkagete omogaka Juvenalis achete bwane riria omoerio akorire twabokorera. Igo rende nainche nabo mbwate ebirogo ebinene sana omogaka oria sababu nabo twa twagosoreti mwane ekero achete aria, nimbwate rigianda rinene sana ase omogaka Juvenalis. Pole family, abana ne efami ne ekenyoro kwa jumla, pole sana, asanti. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Ase amarieta nkogutwa amasakwa, ase matorero rimanyekaine mono, korwa ejumuiya y'Omotakatifu Valerian, Kioge Centre, ende omonyakerogo bw'ejumuiya eyemo ya Kioge, omonyakerogo oito bwe centre taraika aa, ekero ng'a ribaga eri ndieta, tiga totebe pole ase efamiri ya omogaka Juvenalis, ejumuiya yaye, Esenta yaye, parish yaye, na abagaka bakatoliki kwa jumla. Mbuya mono tiga tonyare kobwaterana tosaberanie efamiri eye etene bokong'u ase omogaka abatigire Tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Mbuya mono. Ntobwate any representative korwa Mosocho, Mosocho parish. Mosocho.